Buya mana na indo mancho murire rwegeta seni kya Ndizi TV na bo bwansu bo Gusii akarangwege na nogendrete kwego kya kubwatia miroberi yonsi yeri tkoria rero cyaragire cinsesa to cyamo no mogorobe karango kwarigania SMS ya maya eronko manye aina kwariganire asenchera ere yobwikiranu yandra gotonyora sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News waigo ase website yaito www.ndizitv.or.ke ritangan kegima tigatara nyore gatiari ngwari ganeretie asenchirere yobwenye twanyorere erigumia sita joka na jito akanire jinde kya sinyire tokonya twakane bilia nyagetari no gusaba kwe amatekuru ekenyoro kya Nyamuya iri okomoinyo yo mwabo wakera mugabano ito simbarati kumwakera mbiyamano ase ko make sure nga igente ekorunga public participation kiachira asomwa na inchi serikali ya kaunti ya Kisii nigegendrete gusangiriria birengerero bya magendero korwase abana inchi gatambukero kyago keirwe Gender based violence is not something for one person. Lazima tukue multi-sectoral ndio tuweze kumaliza. Abantu nigo bagendrete gosemi waigoro yo gotanga na gukora kicegenka na baigo gosaro ko mwana munyaruka. Ayamana yanda manga senchira yowe karanu ikaranso ikengo manyebu na nkwariganire triane Evelyn Osero tokubwatirana nere Joshua Uta kwene kya wekeire asensemo yebimanyerero nigo tokoya chaka kurwase county ya Kisii awase amateyemo kurwase kenyoro kya Nyamuya ewodi ya Nyacheki yaganirie obokonyi bugwakana ebili ya nyagetari eyo yaikire chiringi emilioni ya monukta isano na isato korengana ne amateyo nigo onya gose emipilio wakana enyagetari kana nyagosira oyo beirega korwara asegeke getambe kurirere gosiria obugima bwaye ase enyagetari nabono nigo bagoteba bairero na kiregento batabwati nchirende yo goikera chibese cyumuriketo Josephat Amisi nabagagutarira enkeyo na gutwariganira roboti urwa senchira ya bene Magaya John Nyakundi kurwara uburiri bwa kansa na bwigwetana ni wakinyagitari AIMS ya Kenya niganyara ko bagagusira ubugima bwaye umutinyo yo munyara ko bagweta asenyagitari ya Coptic yego tokamye county ya Nairobi nonye nabo abasane amune ya mate yaye niwe ababerere gatiro eliko lige kibesa echo kiganiriye elinde mubero yo nyara ko bakurwa asengendo yo ya Coptic muro minto orarwarire amatuka mange twetire kinyagitari chinyinge toetana nire twarosiro mwali otumukire kinyagitari twetire una mamarusi twetire nyagitari ko Nairobi West pako jire gusirira Coptic Hospital Nairobi ase pirie nene mono yarenge chi milioni 2.3 umwana uyu minto berire uruwari amatuka mange nani muna ruwari amatuka mange familia yiga ise na mama mwa bakwete mbayo abana bamwe abarororo bari kwinyara abayiri twatemire gwita asabasani asogwapi nono mwemisi otemire kutubwatesia ndurikira kendi yonsi nonye nabo abayiri amuna basani abarenge asenga ya John nigo batemire kinjira cyonsi eliko liki kibese kiganeirie kurende gwikira boniga nigo basinyure gukikirania elinde banyara ko bakwegwa omuberobo na kuyoleta banyara ko bakuyotindeka mubere abagenda ko bera mojeri ebiri ya nyagitari yoka tutigareti 1.5 million nere konyo tubwata se familia konyo nero kotukonya omwebyo siriro tutire bayuri ndubwati ni source toranyare kuruserie ebiri ya nyagitari tuchoko mwaninga kitwa sabire twaetananire abamate betiganire urwarire twatigaire bosomo cy'umugima kende ngeyo kibasa cyari gigu baka twatigire kende mukinonyo kutatigite kendoro mobwai John obwo gotoka asinga yani ko boigwanya to ko bokoniwa kurende bese sinjana to ko bakigwisana kurende wikira boniga niko bagenda to ko bakubanga omuchango bogosangira kibese cyo kurende bono nsiranyara ko bakigwisana abantu baminto se bari bwato moyo bugwanja motokobanya gwetera a bill number 804858
7. Account name Orige John Nyakundi. M-Pesa number 0721 35 2377. Eko kola tererita Alice Nyakundi. Bono nigo ogosaba okonene goguchira ase bali baraba Samaria baya na boigo babwato mo bwo konya banyara ko bagwesokia babwatesie enka ya John elinde banyara ko bakurusia omupira obo kurwa ase county ya Nairobi na goikaga ikachinsa mutia Gusii elinde banyara ko bakoyoenia ase njiro boikeranu omochumbo ito obo basi obiri tumwanjete ane ndo amayete chikura yato bwate sio bakomwa bana banane Simba Arati Mugavana Honorable Simba Arati and even His Excellency the President of the Republic of Kenya omo MC ito onkoba omo bongo ito Innocent obiri omo umelebu to omo Excellency Arati ekina kitoko sabayoka tumna toko sigete iga tokonye iga igomo beroru Nairobi oche iga kuripatiri kataseni Ndizi TV kure sublocation ya Kera yego toka ime wadi ya Nyacheki ya constituency ya Bobasi ime county ya Kisii eliterana Josephat Amisi Bia mono murikeito Josephat Amisi ase oroboti ururikiranu umusacho ya mobwe miaka ya igatwa ase rieta ke foundie ki korwa sensemo ya St Mark Jogo nigo abe kwa biara na banyanyimbo askiri agotebeka namna niga beirega kubachanda abana baya banyaruka batatu ase ukubasaria ukona chingaki echo niga banyaruka abo bairera kurwa chingaki tato mwabo abeirega kubakorera bikorebyo igentononya nabo kiagikeriwe na balia bakwegerera obwene bwa mwanyabantu murikeito Frida Kerubo na manke. Omugako yomo bw'emyaka ya igatwa nigo abekwa biara n'abanyakinyoro kurwa asensemo ya St Mark Jogo asekereke gotebekana buna nigo abereka ko batibonga abana baya banyaruka batatu korengana na Lilian Mogeni nigo mugako yo abereka gucanda abana bo torega iga twacha umusaja wo moise kominto akoreta abana bae bobe abane bagoteba guchiese baraire ochiko babwata botuka baraire oyore kerasi kia nane agoteba kwendo nya komubwata bwata bone keraraire tameti gosengo charo mokorere binto binde igo bono na bagokwana igo korinde talia yuka nigo Lilian amenta kwerera buna nigo boigo akorete egekore kyogo chia ase omwana omomuro mwabo yango nya kokorale nona ba asarete omwana omomuro mwabo nera karabwatu akarabera ime bona uno omwana oyo omonene bwe sister yanu nera naba achitaka makorere bitekerare class 6 magega yo murugi wo mukagerwa ondieki gosiria obugima bwaye chingaki arekogongya nigo bono birori bakoerera buna abana bo babeire bagosaliwa bona banja ko basaliwa bona munangina achagasira nari achaka gotugo sali abana babake akwende sibaraire ochikonya ko babwata bona abane bago chikoboka banyorara ire segetanda kiabensema korengana no mwana oye omonene omonyaruka nigo airabuna ise aberega komokorera korende nkayengane yo yachakirete kabla mama wangu haja kufanikiwa class 5 wakati sister wangu wa pili mwenye ananifuata mwenye sahihi ako shule alikuwa hospitali alikuwa ameungua nikabaki mimi peke yangu kwa nyumba na yeye sasa alikuwa anakuja anachukua vitu hospitali tena anarudi nyumbani tunabaki na yeye sasa hiyo wakati venye mamangu ako hospitali akakuja akalala na mimi kwa nyumba akanitisha na kisu akaniambia nisijaribu kuambia mtu yoyote magega yo gusira kwa ngina nigo munyaruko yo aboretwe ko irari bagaria ngina ekyo kere egento kyo goichania mamangu akaenda kujifungua hospitali akakufa akiwa theater ametolewa mochari amezikwa azijaisha wiki mbili akaniambia mimi ndio nafaa kumfanyia kila kitu yenye mamangu alikuwa anamfanyia nikamuuliza kila kitu hivyo unamaanisha nini hivyo sifanyi si naosha nguo na wafulia na wapikia naosha nyumba nafanya kila kitu yenye mama alikuwa anafanya nini yenye sifanyi ndio akaniambia unafaa ulale hadi na mimi kwa sababu mamako akiwa mjamzito aliniambia mimba imenikata hajawahi lala na mimi hadi sasa hivi venye alikufa unaona tena matanga imeisha sijakaa na mtu yoyote sasa niko na ile tamaa Omo MCA Omochore Brenda Mora
nigagikiria ebikora bunebyo ase ebinyoro asabolia abantu gwaka oroboti eliogokonyeka. Nja samrite group Brenda Morango no mwemsiende Kisii County Assembly asekte ne kyabera abana abajogo njemwe musubati ngeri getendo kiya kakito we kana chinguru nabanyekero kwa mwa rodege ntumuneke kakimwe sokia sobwango mugo tiga kiende kamna yachire igamba abana bachire kuumia abana ngina kwaga tiga 2 weeks ago babire tortured imbago kunyara ko mbago kukurikafa bwango iga kakana mwa rodege ntumuneke kenyoro mwe soki mukonyiti abana babake bagukina boniga abana munaye batakire kurendu batakire gwetera makongo munaba gwetera boniga. Frida Kerubo, Ndizi TV. Muyamana umuriketo Frida Kerubo ase oroboti ururikirano na kurase kaunti ya Nyamira nigo muroberi obwoko rinkoria uburere bwa kansa ochaki wabene no murugibo mugavana we kaunti ya Nyamira Emily Nyaribo ayo ochaka asensemo yekerenyo imeyebunke ya North Mugrango okwana chinga kyecho Emily nigo aburi abantu weso kya subonge eliokonyora oburinkoria bwabo sana wekonya genkyo tibachi konyora ositibachi ko bwatwa no burere obwo bwa kansa umuriketo job manki no roboti senchira yubikiranu. Buna enchira moyokorwania oborore bwa kansa nigo mu first lady we county Nyamira Emily Nyaribo achaka omoroberi bwo kolingoli gwa kwabamenyi oborore bwa kansa. Oborwaire bwa kansa kibwanyoriru kere mapema nabo konyara koba gokonyoro gokonya. Omoroberi yuwa matukatato nigora koleke asinyagitali Nyamira Referral Hospital, Ekerenyo Sub-County Hospital, Esani Sub-County Hospital, Kijauri Sub-County Hospital, Nenyagitari ya Manga Sub-County. Bageliga kobalika wocha asinyagitali chetu Sub-County moiche gokoleru screening. Abasubati nabangina nabagaka screening yege igere busa. Chinyaruka baliga tie miaka 10 mpaka 14 mbase geto gwesokia elinde kwe guchi vaccine nabasubati boigo gwesokia koira nainderi bageri ntebya baiboli bali babwata abana bale miaka 10 goike miaka 14 abana abaiseke vaccination nero egoeti guchi skuru n'abantu ba health komoranje ka abana bainori baga baewe vaccination yeyo egere chiko bakonye kero baikire miaka mbachi konyora cervical cancer aba tukibakorire gasi yabo banyorire nge vaccination yeyo ngokonyere none kurkinse kinde cheisiko igati abarai baikira nensemeyo no mu first lady we county ya Bungoma Margaret Lusaka Sicily Otoma Korubusia Lilian Natembea Korutwanzoia na abarai bande. Wale wengine wenye wako sexually active or the sex active age waende wawe screened, matibabu iko, management iko. If you love your neighbor, if you love your family, if you love your friends, tafadhali enda uchunguzwe mapema, ujue hali yako so that you are not a burden. Survival. So it is important for all of us to know, to go be screened. And you've been told the screening is free. It is only you to come out, talk about it, encourage others, tell your friend to tell a friend, go to hospital and be screened, and I know when you get screened, you are going to be treated early and you shall be well. Abasacha boigomba tigirimaega asebase geto gwesokia elinde kolingoli wa. And choosing to celebrate World Cancer Day. I know it is way out of the, the times that are given, but you said it has to happen no matter what. So I want to thank you for choosing to do that, and your team for choosing to join you and celebrate with you. Matibabu, Dan, nimeambiwa nikushike mkono. Egati abali babere bakubwena kurwa soborere bwa kansa mbarwa esegeto buna obogimamboro nonyanga kwarwalire ko rukansa ekero oralingoli kubwango na kobwenigwa. Tulikuja tukapatikana tuko na kansa, tulionelea wacha tukuje tu pamoja tujiunge pamoja na wamama na so ni jukumu lenu mkituangalia yenyewe
tuko sawa na tuko comfortable with it. In fact, kama kuna mwenye hajakubali kwenda hata usiku kuangaliwa, ajikubali aende hospitali, akipata ako nayo kama ni mapema atajisaidia mwenyewe. Kuruase kaunti ya Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Miyamono murikeito Job Maangi ase oroboti ururikiranu ebyombe ao nigo byachiramo na kubwaterana na uchakyo murobere oboko ine kyangoro bara baseme uchasabanto igoro yogokora cyegenga nabego gukora kugosarwa ku mwana omunyaroka ekebyombe ebyo ritkurera nigo bachakyo murobere yo ase county ya Kisii asbarateba nigo barachigoikera chinsemo ao eryo kwenekia abantu banyoriro boseme igoro yogokora cyegenga murikeito Mildred Momanyi na Manke. Kisii chegenga ogosarwa kwa mwana omwiseke ngati emechando egenderete kwenekigwa imeye county ya Kisii asebono ebyombe ao bigenderete gwesokia ilio kwenekya buna omochando yono chigokeana ekyombe gya International Solidarity Foundation gekobwaterana Center for Community Mobilization and Empowerment Program amona gender based violence nigo bachakya bene omuroberi obogo chikwenekya buna Kisii chegenga ngo chigokeana chire naboigo ogosarwa kwa mwana omwiseke ase bagokonywa nekyombe kya European Union ase bachakya omoroberio oyorero bene imeye county ya Kisii ase barachikoira mono omoroberio bo imeye kitutu chache north ase gekakemia kene erebosio sebono twale nkolonche program funded na European Union ereto wacha go implement megogo omoenga na metembe sublocations in kitutu chache north ase miake UN ande enjera tutete okorega se yumbwetera se obokonyi bwa medical professionals whether as religious leaders, local administrators na bali mbechi skuru ekeramba gwate platform sawa ase binyoro ase baranyare goikera members ba community whether as kanisa chiskuru ebyombe mbali una chi women groups and ase local administrators ngotwara bare community barazas a project yeko chikokarega for 4 years astogo chikobwaserana with our other partners in Nyamira but in Kisii asego chikokara kitutu cha South babwate a designed way baro asiro moroberi bago chikobwaterana na beneficiaries as a community nigo batebire ekerenga kyabo ekenene gyokurwa omoroberio yo asensemeyo nande kerenge kenene nkeli tutete gupunguza mangana yo gusara abana abaiseke na mangana intimate partner violence useya mangana ichibura buru ase chinga. We are going to focus on FGM and gender based violence. Mostly we'll focus intimate partner violence through the support of European Union na International Solidarity Foundation twanyare konyora funds echirechira support ase omoroberio yo boigo nigo batebire barachikobwaterana ilio kwenekya ngamba chikokeania Kisii chegenka. Lazima tushikane mikono, lazima tutiane moyo, lazima tupatiane that a mutual support that is needed for us to say one day FGM, gender based violence, defilement, rape imeisha. As a current change, Togo focus for a long time with the beneficiaries because issues Togo focus chire cultural na attitude change. Na attitude change teriko monche de ringori kororoka na asobwango gosengori gocha asobwango. So that is why Togo chikobwaterana with the beneficiaries at school which project kokora omoroberi for a long time. Gatia bali baikirana bakoragwa no musubati Eznas Nyaramba nigo bagokera egetambukiro kyo asebabolia abagambi koimukia egetambukiro wanjerelia konde gwense gotayo ekero omochando buno yo otokire. They know how to report. They know the channels to report and they know where to follow. But I want to challenge the administration. Abatureti, chairman wa nyumba 10, the community policing na bagambi. Kesi kikuja kwako ukiona ni ya nyumbani, suka. Oko iwe ndu wako raki. Ondana role muno ga igabu atari genelio na boko nyorulira niri. So pamoja tukomeshe dhulma ya kijinsia. Kuripotelia egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi.
Mbia mono morichaito Mildred Mumanyi ase oroboti ururikiranu aba obisa korwa ase serikali ya county ya Kisii nigo bagenderete no murobero bugosangereria ebirengerero korwa ase abamenyi be county ye kubwatkana nali baganetia beka gokorwa ase ensemo ya magenderero gokinia county ya Kisii itkoria lero nigo murobero yokorekana ase ensemo ya Musocho yotoka ase bunge ya Kitutu Chache South awase aba obisa bubaikirana na koiwa na raia ya bananchi baganetia bananchi nigo bagokere getambo kereke na nine mwakiro mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ngambia mono ase okoruo okoira chinga kyae ryo gotegerera ekyo abananchi baganetie muri Ketonde Mo Stephen no roboti urwaso boikiranu serikali ya county ya Kisii nigo yachakire bikaro imechi sub county au chie county ase ganga yokonyore birengererio byabamenyi asa magani ya magendero baganetie rero igetorese omochio Musocho ese tware kumirana n'abamenyi b'ekingongo kya Kitutu Chache South neganga yogotegerera ebirengereri byabo egere bikigosoa ase emeroberio ya serikali egere emibango ya serikali nekorosi gukora magendereso mwako gocha Mheshimiwa Gavana ito Simba Arati igabegete amaoni yo mwananchi katikati isobora ibwaye gocha koene kinga amagendera gocha gokorekana in the next 5 years twanya gambira muna abananchi erinde to make sure nga kende ebintu to ko priority ebintu biri taito muna abananchi kente tanga nalingi wakera mugabana ito Simba Arati kumwakera mbiyamano ase ko make sure nga igente gekorwa public participation kiachira ase mwananchi erindo mwananchi anyora anyare gochora magenderari agocha gokorera ensemo ya Musocho niga bamenyi besoki basangana babisakorwa bisio mugavana ase bagokera okoegwa libagarie lyogiria abo koigwekana ento kende kya gatatu no gwakera abananchi nga biyamono asugocha emorogerio yo public participation ndoche bono twa egento public participation egento kerase kere a constitution right yo mwananchi ande ndocha abananchi baimokire elinda magendera nyareko kubwatansa ase county ya Kisii magana ngere korrekana bya kabisa ase county aitotare nkorra buditangani yo toko musabira nga kagende gakora ki program yekiga a implement na ende myaka etane gocha togendere kuna komorengere county manayenda tene bikarebi na anda abananchi barura maoni buya na anda abananchi bagokire sana ne serikali yenya esoko beke biringeri bya bese mebango yae egere serikali tekore mebango ya magendero bila kusingatia maoni ya abananchi tuise koendera iga na kuturakora ibintu bya abananchi batagete egere batware ownership barende no energy project yechinchi osaliwa serikali nigo yasabirwe gutwara obokorerio boikiranu obo buraikirania amagani y'abamenyi na guciremeroberi ya magenderero ase sector ao kilo mwananchi nabwateribaga ekera mangana ya magenderero agukwana echorere gento keria tagete yani according to the priority nkia tagete kerike mochandete mono ande tweruribaga riya mono na bari barenge kora mangana aya batworokerera biya kabisa abananchi bagokire ndoche nga emo mugutana ogenderete biya kabisa na yene serikali bana boto gutaka twanyore serikali kerego twaribaga igiani ntochorete serikali nekerego chigotokorera magendera tiga magendera ari aiche tunyachore tunyaoni abaya itu tari gento kerike gochagio kago twanyora nga kiarutirugo ngapaga kwa makobori kine kiabo kuripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Musocho ebunge ya Kitutu Chache South edietariane Ndemo Stephen Miyamono muri Ketonde Mo Stephen ase oroboti ororikiranu ya bisi yo mubungo West Mugrango ime county ya Nyamira Steve Mugaka nigo yaruro gosira gocha saba orokiwa abari ababere bakuburo kibesa cyo gosoa ekrasi ya kianda mega yo gokora matemwa bamanene a KCP aborokiwa abo nigo bancherwa gosebasi rwana gosoa se skuri abamura ya Nyamira Boys yotoka ime ye county ya Nyamira ase abisi yatebona nigera kigosira aso wakana school efficiency goikaba korire amasomabo ye klasi ya 12 abana lero baikire skuru ga konyara bakwa meteka abo barigigwe mono gwetira simole banyare wike skuru abana ba ibuna kwarora ga batakitense
abande chinde chibaliete igabaike skuru begosanga baikira sanga batana gutacha lakini ninde no mogoko kubanjira go so skuru no yabacha batabwati no ene box no ene bikoro tokende yonse bono nabirenga kienjire ngiyeko era abantu birule kubakonya egere batoke bali skuru iko bono mono buna bono ngo akiro mu bunge west mugirango mbia mono esinginchabe kachukumu yoko tomegali ya CDF yachikuyu mwana ulikurusobo na ende no mo administrator we county Nyamira nere obwe chanda kabisa uchikuyu mwana ulionde kurusobo nere once buna baikire gaiga mono eskuru ngo twalere chikumu yoko basibia barabake babwika na abande uniform tobaye babwika na abande na yabanyule tu wiki yemo ndocha max babwata na maya igongo kora barumukia baikira abande na ubutaka unatakunya gukwanda botambe na bokoranga bugachandire nsemo yeto binyoro bitu byamanya mirama ekora konyoro umwana boni go kolekera C8 chinda chia ichiriete na ende lakini urumu ngaini mono gwata max yoro 353 na bokoranga emechano na bere binyoro ime abagambi baito tukubasaba bagende kubwatira na iga karwanyole report chia bana bachandike tunaba baimoka bwango tukunya gukwananga akaromo kuruo siniji basari ibagali ekirubusano kwale chandanga oyere no mwisiri mono kwa mwa 20 ninaambia mheshimiwa Steve Mkaka ni asante sana kwa sababu amenisupport amenibrea vizuri nimeongoza. Omurai wense Dr. William Samoei Ruto nigara egekaro kyobomo wechinse chiaburaya imemocho Nairobi eryo kwanira amangana ao ayo arengete gokinya uchumi anenasa amangana yo bonchurira nabo igo obochenu okwana chinga kyecho Ruto nigatana nigo barachi kubwatirana nababwatani ao abo baikirana aso musangirikano yo eryo gokinya chinse chiga. A year ago, I engaged the European Business Council and shared my vision in terms of the business environment and the rules of the game. I expressed commitment with regard to institutionalization of our governance and sound institutional quality and the rule of law. I wish to confirm to you that I have made progress in implementing those undertakings to pursue solutions. The Kenya Revenue Authority, for example, is less arbitrary and more rational in executing its mandate and now pursues alternative dispute resolution with a firm and fair focus on optimizing revenue collection and at the same time providing a customer-sensitive service to all taxpayers. The Inspector General of the National Police Service is now an accounting officer, which makes the police service truly independent and can handle all matters to do with the security of property and life of citizens, including our investors. Chinga kiecho nigo omuambasada o European Union mense ya Kenya Henriette Giga nere ate bagosago kerege tambukero kereke aberege gwakwa aigatie chinsechi na watayamba chikogendera gusirana eryo kwegendereria. For the first time, the EU and its member states have brought companies from the European Union and Kenya together. And the coming 2 days, more than 700 people will discuss how to increase investment from the EU to Kenya, how to increase trade between the 27 EU member states and Kenya. And I thank you, Mr. President, personally for coming and grace us this morning. And also for the government of Kenya's big commitment to this forum. With such a large presence, you're showing how important EU-Kenya relations are. Because Kenya is an increasingly important partner to the EU politically and economically. And Kenya has shown incredible resilience during COVID and has demonstrated a great recovery.
Omorikyo botambe ase wizara y'oburendi bwaime Raymond Omolo nigo ritkoryarera kore taro yaye ase county ya Embu elyo korigereria oiketi kia Embu Stadium ase umuyego monene Madaraka Day orachiko korekana etarike yemo y'omutienyi ogatano narimo okona chinga kyecho Omolo nigate ya nemirobiro nigegenderete bya iyo barache kwango ya koene kia buna ritukerie kerorira ike abantu bonsi mbache gusaba ntabange mbache kwikirana elyo gochengera ritukere. So two things have happened since the last time we were here. Number one is that we have gone ahead and made the decision to hold the event at this stadium, the stadium of Njukiri, for reasons related to time as well as the cost. But then just to give you the assurance that the team that is being supervised by the KDF will be able to give us the stadium ready for the celebrations a month to the time the celebrations will be happening. So already there's a lot of work that is going on. As Governor has indicated, the workshop where they're doing the precast is at the Njukiri showground, and already if you look across, there's already work that has begun, and we expect that within the next 45 days the structure will be up and the rest of the amenities will be put together. Issue number two is that we have changed the theme of this year's celebrations from universal health coverage to focus on the SMEs, the small and micro medium enterprises, so that we focus on improving the economy, which is one of the biggest challenges. And that then means that for the people of Embu, it's another opportunity to look at how we are able to spur the economy of Hoikrega bono mwancho murigere nongo kolera amayaye chinsa isato asenjira ere yobwekirane karongo akira ngambia mono asokonyora chinga kyao elio gotobwatia gwika omoire nabo yokubwatia mirobiro yonsi yegetaseni kya Ndizi TV nyora nabo kogendera gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabo gotwitwetera @Ndizi TV News boigo ase website yaito nigora tonyora wetera www.ndizitv.or.ke Erio togendre gusanga mankiri triane Evalino Sero urituwa bwatirana nere kwene kya wikira sensemo imenyererio nigakoro kwa Joshua Auta na bayigo Petronila Mukeira uyeneke munachibicha neriogi kya wikire asenjira yabene gukuganeria uburigereri borobya na bayigo obutko borobotoyereru.